Kä tëë liɛthɛ nyin wa dhal kä kɔ kɛ carɛ cɛ nyuɛn cɛ luɛk dɛ guiny. Ci nhök i̱ nyuuth in ɣöö ti kä gɔɔy kɛ tin nyan kä cɛ kɛ yor kɛ diaal. Ca ŋa̱c ɛ tɛmɛn ɣöö ti kä gɔɔy, ca ŋa̱c ɛ tɛmɛn ɣöö lɛ nyi ti diaal. Ca ŋa̱c ɛ tɛmɛn ɣöö ti kä gɔɔy, ca ŋa̱c ɛ tɛmɛn. Ca ŋa̱c ɛ tɛmɛn ɣöö lɛ nyi ti diaal. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ luɛkdu, ci lɔcdɛ tɛth kɛ nhökdu, lɔcdɛ jɛ tɛth kɛ yiëkdu. A lɛ bɛ tɛ lɔc kɛ ciötdu. Malɛ sister, malɛ. Ɛ lak tɛ Kuoth Nhial ya. So ci yɛ nir mal. Bɛ video dɔ ba diɛw yɛ ba tuɔk cɛn gɔr ba jɛny. Ka rɔɔd mu kɛ music tɛm ma gɔnɛ ba lat ni kɛ nyɛn gua tɔɔd mɛ. Kuan mal kɛ lɛk kɔ cɛn jakä ba kɛ mal kɛ. Cial but kɛ mal ji̱ Africa kä cɛn jakä ba kɛ mal kɛ Western world kä cial thiaŋ. Tëëkɛ mi gɔ̱r a latdä. Dɔ̱ŋ tëë ni ti ruac thi̱n wän kä. Duŋdan ni raan bä la tëëkɛ kɛ riet mi dee a lar. Mi dɔ̱ŋ kan cuɔp a ramdiɛn mɔnä, yeah. So la video la wacɛ kɛ yɔ. Bä ruac kä yɔ mi ci rɔ jek thi̱n yɔ. Ci guic te wä di. Yeah, I'm okay, Chuchu. Take it. Yeah, I'm good. So mi ci rɔ jek thi̱n yɔ, nyi mar kä bi päläŋä kä kiɛ dä mar bi päläŋä kä. Okay. Mi ci rɔ jek rɛy ruac a lat dä män. So ŋän ci ben kä live video ni pan te ti ci lɔcdä cikɛ yar. Malɛ, malɛ, malɛ dɔl. So te ti ci lɔcdä yar ni pan. Nuɛri ŋän diɛw jɛ ci kɔn normal. Diɛw ci kɔn, diɛw ca ran cɛ tekɛ guam cɛ rɔ kɔl kɛ jɛ. I don't know kuay jɛ. Ni ti ŋuan post kɛ i̱ walɛ jɛn cäŋ kɛ jɛ kɛ i̱ run jɛn cäŋ kɛ jɛ kɛ ŋa̱t kɛ dan kɛ bɛɛran kiɛ kumɛ dan kua jɛ poth. Are we guys okay? Gɔw kɔn. Gɔw kɔn kɔn Nuɛri. Ku mi kua ji̱ go̱r i̱ ŋuɔl kɛ ji̱ raathin ku jɛ celebrate. Kɛ kɔn Nuɛri, Nuɛri a dil kidɛ. Ca kɔn Nuɛri. Ku mi kua go̱r ɛ ŋuɔk kɛ ji̱ raathin, ɛ ŋuɔl kɛ ji̱ raathin di wä ku jɛ celebrate. Ŋän cɛ ŋuɔk kɛ celebration ɛ ni kɛ run ci rɔ jɔk. Cɛ ŋuɔk kɛ celebration ɛ. Ɛ cäŋ ni ɛ kɛn itin kual nɛn kɛ i̱ cɔrɔ kɛn kɛ ji̱ Nathɛr puɔ̱ny kɛn poth ni jɛ. Ɛ ciɛ muɔɔr kɛ ti te kä matar gua̱a̱mɛni. Lor kɛn ɛ do̱r mi dua̱ckɛ, do̱r mi dua̱ckɛ cɛ li̱ŋ. Nɛn kɔnɛ ɛ dɔ̱ŋ ciɛ li̱ŋ kä Facebook, dɔ̱ŋ ciɛ nɛn somewhere. Cam kɛ na ley cɛ rɔ loc ni kä diɔ̱k kɛ te kä matar kɛn gaar ɛn te ca gua̱ni kiɛ näk. Kɛ dɔ̱ŋ nyɔk kɛ tho̱o̱n ni gua̱a̱mɛni ley kä matar. Nuɛri. Nɛ mɛ dee mi dee kɔn celebrate. Duŋ mi te kɔn kɛ thok kɛl. Duŋ mi jäl kɔn kɛ thok kɛl, jäl kɔn kɛ thok kɛl. Ɛ te kɔn kɛ kuäär. Cɛn kɛ ta̱a̱ la tekɛ gaat Israel mi ca ni mi ca kum. Esther puɔ̱nydɛ. Cuɛ ruac cua ilat i̱ wecdiɛn. Ɛn ɣöö ci kɛn mi̱th, ci kɛn bi cam kɛn la̱a̱t kɛ. Mëë ca go̱r ba ciɛ man ba kɛ näk. Cuɛ la̱a̱t kɛ cuɛ kɛ kum. Cuɛ kɛ pal kɛn i̱ naŋ diɔ̱k kɛ fasting day. Mi jäl Nuäär kɛ thok kɛl. Cäŋ ɛmɛni walɛ. Dee kɔn bɛ raar kɛ bɛri. Ala cuŋ kɔn kɛ nhial wi̱i̱ kɔn kä Kuoth Nhial jɛn mun i̱ dan ɛ go̱r kɛ wanɛ kɔn ɛmɛ yani ŋuɔl kɛn i̱ raathin. Ci nɛ cäŋ ɛmɛ bi celebrate la cäŋ tɛth kä luaac. Cäŋ ɛmɛ bi nɛ celebrate la cäŋ jɛth kä luaac mi tim ni ji̱ ta̱a̱ ɛ go̱r kɛ mun kɛ jɛ. Duŋ mi jäl Nuäär kɛ thok kɛl, jäl kɛ thok kɛl. Dee bɛr dee kɛ cuɔ̱ŋ nhial. Kä dee Kuoth jiök Kuoth. Jɛ nɛn ɛ wec ɛ ka̱m kɛ raar ɛ gua̱n ɛ kɔ. Jɛ nɛn ŋuɔl kɛn i̱ raathin. Ŋuɔk kɛ nɛy, wuɔc kɛ nɛy rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ci nɛy cäŋ ɛmɛ bi celebrate la cäŋ tɛth kä luaac. Duŋ na bi nɛy wi̱i̱ nhiam ni kä tim nɛy ji̱ gua̱n ɛ kɔ diaal tëë ci li̱w rɛy muɔ̱ɔ̱n kä South Sudan. Tëë go̱o̱r kɛ mun kä Sudan. Tim nɛy ji̱ cäŋ ɛmɛ walɛ ɛ puc cäŋ tɛth kä luaac duŋ na wi̱i̱ nɛy nhiamdu. Ɛ jal luaacda. Kɛ kɔn tiɛm kɛ nɛy kɔn dhɔr mi cual i̱ Nuäär. Duŋ mi te Nuäär kɛ thok kɛl, ɛ jälɛ kɛ thok kɛl. So cäŋ ɛmɛn ci kɔn dee celebrate ni jɛ dee wi̱i̱ ni kɔn nhiam kɔn nhial. Ba Nuäär kua̱c mi bi kɔn luäk ɔnɔ. Ŋän cɛ lɔcdä cɛ lo̱k. Please. Mi ji̱ ram guic ŋä kä ciɛ poth ɛmɔni cɛ lɔcdä cɛ lo̱k ni pan. Mi ji̱n mecdä. Kɛ ɣöö cakɛ nɛn kɛn diaal kɛn i̱ ti cɔk rɔ̱kiɛn kɛ ji̱ Kuɔth. Poth kɛ ŋuani. Poth kɛ jɛ. I don't know. Ɛŋu la tɔ luaac thi̱n ɔ? Kä ruath dee ti nak ɛ walɛ kɛ Nuääri. Luee dee ku kɛn celebrate ni kumɛ South Sudan walɛ kɛ Nuɛri. You guys bia news bia liŋ very soon. Bia news bia liŋ. Jɛ nɛn ca gat ca cam a war. Pan bo̱o̱ kɛn as kä Madɛɛŋ. Ci kɛn Nuɛri lɛ la kɛ rueth dee ti ku kɛn celebrate. Duŋ ŋa̱t kädiɛn. Kumɛdiɛn. Aha, Nuɛri. Bɛ ŋuɔ̱t la wi̱dun mɛ bum ɛ te thilɛ mi liŋ yɛn ɛ. Cäŋ bɛ wä gua̱c kɛ mɛl, cäŋ bɛ wä gua̱c yɔk kɛ ji̱ ca lar. Ca lar cɛn ci cɛ ben raar kɛ dee gäth lar ni jɛ kɛ thuɔ̱k thuɔ̱k. Mi ji̱ Nuɛri a thil ci cäŋ mɛ ciɛ dee celebrate walɛ. Kä go̱r kɛ wuɔc kɛ kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱n. Nɛ kɔn ta̱t te yic yic tɔ kä ma ta̱a̱ rɛy pi̱i̱ni go̱o̱p kɛ gaat kɛ ley. Nɛ mɛ ci mi dee kɔn cɛ Kuoth go̱r kɛ jɛ kɛ thuɔ̱k thuɔ̱k. Lɔcdä nɛmɛ cɛ lo̱k. Ɛ cäŋ mi dee wi̱i̱ na nhiam Kuɔth kɛ jɛ. Ciɛ dee cäŋ tɛth kä luaac mi dee lar ɣöö töti i̱ defender i̱ dee ala ɣöö kua i̱ poth. Bɛɛr kua go̱r ɣöö jathin bɛɛr ɛmɛ ca woc ni mɛ ci nɛy ben cäŋ ɛmɛ ka̱n bɛɛr ka̱n nyɔk la puɔ̱ny duëëlä. Kä cieŋ nɛmɛ kɔ wan dhuaarɛ bat ka̱n nyɔk la puɔ̱ny duëëlä ja̱a̱n tɔ̱ wä te lat ni yɛ thuɔ̱k. Ka̱n nyɔk cuŋ nɛnɛ. Bɛɛr South Sudan i̱ bɛ te rɛy duëëlä nop. Nop kuɔc ɛ bɛɛr mi wuɔc kɛ na thi̱n. Ɛ bɛɛr riɛm bɛɛr ɛmɛ ɛ bɛɛr riɛm. Mi ci Nuɛɛri cɛ wi̱i̱ thuk thuk. Kä jɛn ɛ ŋot kɛ thuk mɛn mi ce̱tkɛ walɛ. Ca tɔ̱ rɛy duëël cɛn ɛ go̱ri ba nyuɔth ɛ bɛɛrɛ. Ya kɔn diɛw jɛ ci kɔn okay. Kä mi ca tuenh kɔn mɛn ci puɔl a la̱t. Ji̱ Galatia. So mi ca kɔn tueth kɔn Nuɛr kä ca kɔn tueth la thok. Ɛ jɛn dual kɔn Nuɛr puɔ̱ny ni jɛn ni nhɔk kɔn nhɔk la kuak jɛ kɛ kɔn. Cäŋ ba wä cä na attack. Tɛ ram yɔn ŋakä. Ya cäŋ ba wä cä na attack. No lat jɛ ba lat. Kɔ do̱r mɛ ca ŋä dap thi̱n kä ca ŋä kuɛn thi̱n ta gaat thi̱n ti bi pi̱i̱ thi̱n. Mi ci kɔn rɔ kɔn mi la thok ŋa bi kɔn la thok ni ɛ jɛn a dhɔl kɛ kɔn. Ɛ kua kɔn lɛŋ kä media ni. Cɛn a celebrate, please. Thilɛ independent bi kɔn celebrate. No, sorry, I'm sorry. Thilɛ jɛ, nope. Thilɛ tɛ luɔc this year. Ti dial ya kat thilɛ tɛ luɔc this year. Thilɛ independent mi kɔn celebrate. Okay. Thilɛ jɛ, yeah, I'm sorry. Pay gan ma pay kɛ näk ŋot ciɛ ma rɛ ka ca wec rɛy lueŋni kiɛn. Dhɔrɛ jɛ nɔn ca lɛl jɛ la gua̱a̱k kumɛ tɛt kɛn munde. Mi kual di̱t wa kɔw. Bi ja̱a̱ŋ kul bɛ rɛ kɛ jɛ. A Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Rim gan maar, rim cɛ ca̱a̱ŋkä, rim manhäkä diaal. Kɔ ŋi̱c nɛy rɔ̱ kɔ kɔn gat wi̱c ɛmɔ, kɔn gat wi̱c cɔal Nathɛr ŋi̱c nɛy rɔ̱ kɔ gua̱th diaal a ŋi̱c jɛ gat mɛ gat cieŋ a ŋi̱c jɛ gat mɛ gat cieŋ a. Bikɛ ciöt. Bikɛ ciöt. Bi riɛmkiɛn bikɛ ciöt. Ciɛ cäŋ mi dee mɛ celebrate. Never. Never ciɛ cäŋ mi dee mɛ celebrate ni tekädä. Ŋuɛn a daan celebrate ni kumɛ wi̱c ɛmɛnɛ. Mɛ ku ti thi̱n ɔni. Wi̱c ti thi̱n ɔni di kumɛ di celebrate kɔ cɛ nɛk a ca ɣa̱l kɛ cɛ kɛ näk. Ɛ jɛn a dhɔl kɛ yɛn ɛmɛ ni yɛn Nuääri. Ɛ jɛn a dhɔl kɛ yɛn ɛmɛ. Nak kɛ yɛ ba thukdun ba ɣöökä. Bi yɛn wä ɛ la dɔk kɛ jɛ mɛ la man wä go̱r kɛ kuɔn i̱ yɔ bɛ wä ben bɛ wä ri̱ŋ bɛ wä ri̱ŋ. Cuar wä kuothä ni yɛ yɔ raan Kuɔth mɛ lɛ na lɛ kuothä ni. Dɔk kɛ jɛ mɛ la man wä go̱r kɛ ŋa̱t kä mi thil mi duɔ̱m in do̱ŋ bɛ pek ɣöö yɛ thuk dee ɣöök raan ɛnɛ. Cäŋ thil kuɔn bɛ thuk dee ɣöök raan. Ɛ jɛn ta̱a̱ ya dhɔl kɔn i̱ wa kɔn Nuääri kɔn ji̱ mi̱eth kɛ kɔn ji̱ mi̱eth thil a naŋ mi̱eth. So ɛ jɛn ta̱a̱ dhɔl kɛ kɔn kɛ thil kɔn ma ruac. Kuɔn nya kuɔn. Ɛ jɛn nä kɔn walɛ. Ɛ dee yɛn cäŋ mɛ ku celebrate mi ji̱ Nuäär asili. Mi ji̱ Nuäär asili di cäŋ mɛ di yɛ celebrate. I know ŋa̱c jɛ ca go̱r ni diaal cɛ gua̱n kɔn cɛ kɛ thuk. But ciɛ cäŋ tɛth kä lɔaac. Canɛ kɛ lɛ päl. Ɛ jɛ la lɛ ŋa̱c ji̱ Nubin lɛŋ kɔn kä media ni kiɛn. Kä ŋa̱t kä news kiɛn. Ɛ Nuääri bia kɛ banɛ cäŋ mɛn celebrate kɛɛl kɛ ɣöö ca kɔn jek la kɔn nɛy ti täätɛɛr ɛ gua̱a̱mɔni ti thilɛ mi ŋäc kɛn. Bi Kuoth kɔn luäk i̱di mi ci kɔn cuŋ kɛɛl kɛ thok kɛɛl bi Kuoth kɔn kulɛ luäk i̱di. Ci Kuoth kɔn bi luäk. Mi wä kɛn ci kɔn tekɛ ma ruac ci Kuoth kɔn bi luäk wä kɔn te gëëli. Cien kua attack ni yɛn i̱ diaal ci cäŋ mɔ ci celebrate. Okay, maybe fine dɔ̱ŋ thil kɔn wee la wee mi ka̱n cop thok duël ɛ gua̱a̱ ɛ. Mi ka̱n warɛ näk la wee gua̱a̱ ɛ. Ŋa̱c jɛ cikɛ Nuääri diaal ba tëë Nuääri la tɛn ɔnɔ. I̱ mi ka̱n cop thok duël ji̱n i̱ gua̱a̱ i̱. Okay, maybe gua̱a̱ i̱ thil i̱ wat mi ya näk this year. Dɔ̱ŋ gua̱a̱ kɛ ji̱ ku duŋni kuɔ celebrate gua̱a̱ mi ku celebrate, but please. Cua ina ŋɔŋ jɛ media ku duŋni celebrate kɛ ba yɛ wä lɛ la rueth dhet. Lɛl kɛ yɛ la rueth dhet ŋuɔ̱t kɛ yɛ. Yath kɛ yɛ ni ciaŋ yath kɛ ni yɛ buth buth ciet kɛ thil la juɔc kɛ yath kɛ kɛ lɛɛr. Ɛ jɛn ta̱a̱ lɛl kɛ yɛ. Nyin ta̱a̱ bi kɔn te ri kuany kɛ jɛn ɛmɔni. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn ma ruac. Ɛŋu? Ta̱a̱ kɛ lɔc video mama, okay? Go play right there. Thank you. No, go mama. Yeah, ŋän cɛ lɔcdä cɛ lo̱k kä luɔtdä jɛ kɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ca lar yɛn i̱ cɛ ŋɛ ɣöö mi cɛ duɔl a lar jɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Cɛ ben raar kɛ dägäth ben raar kɛ thuɔ̱k. Kɛ duŋ mi ɣän wut dee te waŋ ko̱o̱r. I don't care. Lɔcdɛ mɛ duŋ kamɛ yɛn nɛy ti ŋuan kä Nuɛri. Thilɛ nyin tɛth kä luacdɛ la this year. Dee wi̱i̱ na nhiam kɔ nhial. Kum mi kua yi go̱r kua yi wuɔc kɛ ji̱ thi̱n kä ca go̱r. Kum ni wä go̱r kɛ ji̱. Ɛ kɛn ja, ɛ kɛn dee ni South Sudan ti la bä. La bä na ka̱n ŋäni rueth dee. La ŋäni kɛ ma̱a̱c kɛn ni män jɔɔni. Kɔ dhɔr a thil kɛ kɛt bɛɛk. Wuɔc kɛn ni cak. Ba cak mi a cak ji̱ kɛ guiy yɔ ba guiy ni kɛ jɛ. Ɛ jɛn mun ɛ go̱r kɛ dhɔra. Kɔn ji̱ käny. Ɛ jɛn ci rɔ bä luɔ̱ny ni ɛn. Kɔn in thaar a cuc kɛ cäŋ ni jɛn jala bee dan. Jala puɔ̱nydɛ mi cɛ nyieny kɛ Australia. Ca bee kɛ bɛ na bɛ näk la luk ni cok kɛ na I remember. Mɛ ŋuɔ̱t kɛ kuɛ tëë kɛ wun mi kuäär mi nya näk. Mɛ ca no̱ŋ kɛ rɛy, mɛ ca no̱ŋ kɛ dhɔra. Dhɔra thiek kɛ ruec cual kɛɛt bɛ, kɛɛt bɛ in gua̱a̱t ti dee ni ti kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö thi̱n la ben raar bɛ na ben mak. Mëë ci kɛn nyieny kɛ wäär. Cua luk ni cok kɛ, cua luk ni cok kɛ luɔk kɛn ni cok kiɛn kɛn dieny ni cua luk ni cok kiɛn thilɛ mi ca lɛl ha̱a̱li. Ti ko̱ri ti dit la nɛy kɛn thi̱n. Cu kɛn ben kɛn jal lam luk kɛn ni cok kɛ, luk kɛn ni cok kɛ cua raan wä go̱o̱r cua ji̱n ni kui̱ yiër cua ka̱m raar wun cua gat wä yiec cua ka̱m raar. Ɛ li̱em bec bec tiɛɛr jɛ. Thilɛ mi la lɛl, thilɛ mi la lɛl ɛ ha̱a̱li. So kumɛ South Sudan nɛkɛ ha̱a̱li kɛ. Evil kumɛ. Cɛytɛn, cɛytɛn kumɛ. I don't care, cäŋ ba wä cak ci rɛ lat bi jɛ kä South Sudan cäŋ diɛn, cɛn kɛɛr. I̱ ko la lat dee kumɛ South Sudan jɔɔr. So cu kɛ naŋ ni wut ɛmɔni thil mi ci kɛn ɛ lɛl ɣa̱l cua naŋ. Cu kɛn ɛ wä lueŋ kɛ wäl cu kɛn ɛ wä nɛk. Jalap thil mi la lɛl ɛ Mɔthi nikɛ. Ɛ dee lɛ ŋuäni mi te kɔn kä jalap ɛ walɛ. Ŋän thil mi gɔc i̱ tɔ̱ ɛ cäŋ tɛth kä luac kɛ kum ci rɔ luɔc yɛ. No, cien slow down, please. Mi cie go̱o̱r a video de, please leave me alone. Nuɛri, please. Werkɛ, Nuɛri, wewni werkɛ. Cien go̱o̱r, werkɛ. Thilɛ mi kua slow down kä jɛ. Up to you, werkɛ. Cien go̱o̱r kä my live video, okay? Yeah. Please, lap na luth, ran luth rɔɔdɛ. Yeah. So, ŋän cɛ tekɛ experience gua. Ŋän ram cɛ tekɛ experience gua, kɔ ram pis kä Nasir ram gua ti jɛ lap tisin. Thilɛ jɛ lap mi na ɣa̱lɛ kɛ thilɛ jɛ. Yɛn ni ti kɔŋ na thɔn. Bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱dun la mɛ bɛ wänä kɛ karkun mi wä yɛn kui̱ lat. Ɛ yɛn lul mɛn jɔɔni pɛn piny baŋ. Ɛ yɛn wi̱i̱ mɛn jɔɔni pɛn thin piny baŋ. Mer kiɛn lɛl kɛ Kuoth. Mer diaal la wä gam kɛ kɛ. Gam kɛ kɛ Kuoth. Kä bɛ wä ben la mi jiɛɛk. Mɛ dɛ ŋuäni ɣöö bi rɔɔd woc. Ɛ bi ben cuuc. Ɛ la Nuäär. Bi Kuoth ɛ kuac lɔc kɛ ji̱. Kɔn ɛmɛ bɛ rɔɔd ɛ ri̱t jiɛɛk. Cuarɛ guic tämɛ ni tɔ̱ɔ̱ni. I̱ Nuäär nak kɛn kɛ, Nuäär nak kɛn kɛ. Ti thilɛ nɛy ŋuth thi̱n i̱ kɔn nakä kɛ mat tin i̱ kui̱ kumɛ bɛ rɔ wä loc ji̱ kɛ loc jɔk mi jiɛk. Bɛ wä pɛn kä karku mi wä ken ci rɔɔd tit. Ɛ ku ci Kuoth jiök i̱ sorry päl ŋa̱ kä kɛ mɛn cä lat. Ya. So ŋuäni jɛ lap, ŋuäni jɛ lap kä kumɛ South Sudan. Kumɛ ku go̱rɛ kuɛn a wi̱i̱ ri muɔ̱n jɛ nɔn dhɔra cɛ dɔ̱ŋ ba. Ca ni wä jɔɔnä. So ciɛ cäŋ mi dee celebrate kä yɛn duɔk yɛn ni diaal tɔ̱nä. Please, yio̱k cam kɛ bitdä cukɛ celebrate kä media. Yeah. So la buɔt da̱k thia̱k kɛ thi̱n ɛn ɛmɛnɛ. La buɔt luaacda kɛ da̱k thia̱k kɛ thi̱n. Cɛ pay li̱w cikɛ jiök. Ciɛ cäŋ mi dee raan mi la bi dee celebrate. Ɣän ciɛ ruac kɛ ɣöö Doctor Riek Machar jakä sijin, no. Ciɛ ruac kɛ jɛ, ciɛ ruac kɛ ɣöö gaat diaal a sijin, no. Ruac kɛ ɣöö mi ji̱ Nuäär Nuäär. Ci cäŋ mi ciɛ dee lar kɛ ɣöö i̱ cäŋ tɛth kä luaacdu i̱ bi lɔc tɛth kɛ jɛ bi ŋa̱r kɛ jɛ. Thilɛ mi la ŋa̱r thi̱n. Thilɛ mi la ŋa̱r thi̱n. Cɛ lɔcdä cɛ lo̱k ni kä yɛn i̱ diaal tin post kɛ ŋuani. Cɛ post ni ti ŋuan cikɛ nɛn. Kɔn diɛw jɛ ci kɔn ɔ kɛ ya kɔn luäŋ ɛ tuäth ɛ gua̱a̱. Ɛ ja̱ŋ. Cam ŋäni kɔn kɛ cikɛ luɔ̱k kɛ kɛ kɛn kɛ ley. Nɛ lɛt cam ta̱a̱ kä ma ta̱a̱ rɔn mɛ thilɛ jɛ ni wal. Ɛ te cɛ Nuääri cɛ kɛ näk kɛ mac cɛ go̱r bä kɛ nyɔk cuɔp dee kɛ ley. Cɛ ŋɛ dan ca ruac ca lat kä media gɔaa i̱ liŋɛ a kac ɛ kac. Tëë di right now. Kan gat cam thiaŋ kä jɛ nyɔk. Ɛn ca gat cam thiaŋ kä jɛ kɛ jɛ mɛ bɛ kulɛ bak ni la ŋa̱t kä. Bɛ kulɛ bak la cäŋ bä ŋuan kä kɛ. Kä mɛn ɛ Jubɛ cɛ mal bɔni. Wec mi den a cieŋ thi̱n la kuany mundun ni yɛn cieŋ thi̱n la kuany, cieŋ kɔn la kuany rɛy muɔ̱ɔ̱n, cieŋ kɔn la kuany rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kɛ wec ɛ ka̱m kɛ raar ɛ ni diaal. Kɛ wec ɛ ka̱m kɛ raar ni diaal kɔn nhial kɛn piny ɛn ɣän a thiec kɛ jɛ kɛ Kuoth mi nhɔk kɛ jɛ dee kɔn moc kɛ lɔc kɛl kɔn Nuääri. Dee kɔn moc kɛ lɔc kɛl ci ɣöö te ɣöö la ni ɣöö bi kɔn tekɛ kumɛdan duŋ na dee kɔn tekɛ ma ruac ca kɔn dee lɔ dhɔl ɛ ji̱ thiek kɛ dan. Dee kɔn tekɛ ma ruac. Nɛmɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ɛ yɛn kua̱ny nyuur gua̱a̱k dɔp ka̱a̱r rɛp ɛ dee mi̱eth ni ciaŋ. Kä cuc family thɔŋ mi ɛŋu. Instead puɔ̱nynɛ mɛ cuɛ rɔɔdɛ, mɛ cuɛ go̱o̱rɛ bɛ rɔɔdɛ, mɛ cuɛ go̱o̱rɛ di bɛ mi̱th kɛ bɛ kɛ ka̱t kɛ yɛn ciɛ kua̱r. Kɛn nyuur nhiam Kuɔth Nhial kɛn Kuoth ɛ loc i̱. Kɛ Israel ɛ go̱o̱r kɛ na̱kɛ. Ɛn i̱ ci Kuoth ɛ loc. So mi ji̱ ram na kuɛn kɛ Bible. Amäni kɔn bä. Please cuk i̱ mi ti gua̱a̱k gua̱a̱k te di gua̱a̱k i̱. Ci cieŋ mi di lar i̱ celebrate, nope. Never. Cieŋ ba ŋä lo̱k ni ti ŋuan thok ba lat. Kɛ ca wä lat thok bi thok ja cieŋ lɔr cieŋ do̱r cieŋ dee kɔak. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ni mɛ kua käm raar kum nɔmɔ kɛ 2011. So ta̱a̱ thi̱n kä Makal. A jɛn gua̱a̱th tɛth lɔcdä thi̱n ɛ cä ni ku tekɛ kum tëëdi 1 year lɛr. Nuɛri tëëdi 1 years, a jɛn 1 year kä ruaadɛ mëë kua celebrate. A jɛn ɛ tɛth lɔc na thi̱n 2013 cuɛ rum. Cua yɛ kɛn piny ni yɛn diaal. Kä ŋot yɛn kuän. So cɛ kɛ ben a lar wän kɛ lɛp kɔn thuk kɔn. A thuk du runy kä bi biɛt. Gat guur biɛ näk wa la liɛny jɛ nɛ kɛ rɔɔdhu. Ciɛ cɛ ben thuk du ɛ lurun. Gu yɛn rim kɛn cɛ kɛ naath cɛ kɛ yɛ. Bi kɛn ciöt kɛl kɛɛli. Rim kɛn bikɛ ciöt kɛl kɛɛli. So ŋän kua̱r imac ni kɔn ciɛ cäŋ mi dee kɔn lar tɛ ɣöö di̱t i̱ cäŋ tɛth kä luaac i̱ ci nɛy mun a ci nɛy jek. Where is mun? A cäŋ tɛth kä luaac nɛy. A cäŋ tɛth kä luaac ci ŋuɔ̱n mi te kɔn te jalap. Kɔ jalap cɛ ca̱a̱l cɛ kɛ näk cɛ mɛ a lar wän kä thil jalap näk a la pek kɛ dec mi te kɛ ka̱kɛ. Bɛ käp. Thilɛ ɣa̱l ɛ mec näk ni mɛ kun i̱ thi̱n dhɔr amɛnan. Kɛn ɛmɛ ben bɛ ɣa̱l näk ɛ mi dämac wä mam raan piny. Ya. Cɛ lon jɛ. Kä wi̱i̱ kä jɛ bä wee ji̱ moc kɛ wäl. Moc kɔn wal kä te luaŋ kɔn duel wal nakä official kɔn nakä doctor kɔn. Ha. Nuɛri. Ɛŋa mi bi kɔn luäk? Ɛŋa mi bi kɔn luäk? Mi ci kɔn kulɛ ben kui̱ny cuŋ ni Kuoth dee Kuoth kulɛ te kɔc luaac kɔn dee kɔn kulɛ ɣɔr kɛ ji̱ thiekɛ dan. Dee kɔn kulɛ ɣɔr dee duec ɛmɛ dee rɛ kul luɔckɛ. Ɛn mi la jekɛ bɛc kärɔadɛ ɛ ɣöö duec ɛmɛ mi wee rɔ ri̱t run ɛn bä pal Kuoth i̱ lɔcdu kɔc. I̱ ko̱ raan Kuɔth puɔ̱ny na lɔc bɛc ɛmɛth. Bɛ bɛc ɛmɛth. Ɛn pal ɛ bä ni ɣöö bä Kuoth ɛ jiök i̱ lɔcdu kɔc kɛ kɛ. Bɛ bɛc ɛmɛth. Kɛ dual kɛn kɔn tuɔth kɛn kɔn lec. Tuɔth kɛn kɔn lec ŋa̱c jɛ cikɛ ni diaal kä ciɛ mandan tɔn nhɔk lia̱a̱ tɔn ɣöö dee kɔ li̱w duŋ na kɛn pua̱nykiɛn cikɛ rɔ̱kiɛn kuat cikɛn go̱o̱r bi kɛn thok lat tekɛn bitdä. Kua wi̱c mi kua na läk thi̱n i̱ kä biɛ lar yɔm i̱ ci Nuɛr wä ruac yɛ bo̱o̱ ɛ ŋän ciën thi̱n ŋän ciën nhɔk mi ce̱tkɛ nhɔk wä ja̱a̱ŋ wä la kɛn bit dɔni. Kä kɛn ti wä di lo̱k kɛn mɛ lat kɛ kumɛ South Sudan ɛŋu? Ɛŋu la kɛn bit kɛ jɛ kɛn yɛn ɛn picture kiɛn diaal ca phone kɛ kä ŋa̱t kä. Wi̱c ca rɛ Jubɛ. Thɛl mi ɣal Nuɛr kɛɛl kumɛ nɔmɔni a kumɛ nɔmɔ. Kuoth Nhial mi Kuoth Nhial kɛn piny mɛ ka̱m jɛ la kumɛ ca ka̱m la tekɛ do̱r kɛɛl bi na bɛ ruac thi̱n. Ci ni ti ŋuan kɛn cikɛ li̱w thi̱n including Nuɛri kɛ jɛn population di̱t ni jɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ ci ni ti ŋuan li̱w thi̱n. So ca käm rat to̱ di bi bɛ ruac do̱r kɛl kä ruac jɛn bi na ruac jɛn ram mi cɛk naath jiäk kä nhɔk wä näk naath. Ti pal kun gueecni ku kɛn a sacrifice kä yiey cɛy-tɛnikiɛn. Mun ɛmɛn biɛ ruac nɛy ti ŋa̱c kɛ Kuoth Nhial. Ɛmɛn ɛn wä diaal kɔc kɛ Kuoth Nhial bi Kuoth kɛ lieny raar bi Kuoth kɛ ka̱m raar ɛ muɔ̱ɔ̱n. Ya ŋän ci lɔcdä cɛ jiääk. So ni ɛ Gäräŋ ma biöör mi tëë thi̱n nɔŋ yɛ kɔn dee näk ɛnɔnɔ. So ya maybe dɔ̱ŋ lɔc kɔn näk, maybe dɔ̱ŋ cɛ kɔn dee näk. But jɛn ɛ wun mi gɔaa. Ɛ cäŋ ni yɛn Salva Kiir yär kɛn wi̱cdɛ. Yär kɛn wi̱cdɛ nɛy diaal te kɔɔrä, including te Nuäri te kɛn thi̱n. I don't know kua̱c jɛ mɛ te ŋi̱th Nuäri ma mɛ te ŋi̱th yɛn cɛn luɔt cɛn ŋäc te Nuäri te kɛn kɛ te thi̱n mɛ te ŋi̱th Nuäri ma cɛn ŋäc. Mɛ te wi̱c Nuäri ma cɛn ŋäc. Mi ku la rueny wi̱cdu te wä gua̱c ci kɔn pi̱i̱th thi̱n. So ci wä rɛɛk ti gua̱n mi gua̱a̱ gaat kɛ gɔ̱r kɛ li̱w ni gaat nɛn kɔ̱kiɛn. Ciɛ ni diaal kua ka̱p wä car kɛ gaat nɛn kɔ̱kiɛn wa jakä li̱w gaat tɛɛt nyi ŋa̱r ni tɛl a te wi̱c car ɛ kɛn kua ka̱p tɔ. So bi kɛn wä li̱w. Ji̱n ɛ thi̱n gua̱a̱ ma gaat kɛ wi̱c kɛ da̱ŋ ni gua̱a̱ mi nän. Kulɛ nhɔk ni wi̱c cieŋ yio̱w ku kual cam ni kɛ ji̱ thiekɛ dan kɛn kulɛ ria̱ŋ kɛ yio̱w kɔn tɔ̱nä. Kuoth Nhial cɛ Ethiopia bɛ puɔth kɛ cɛ kɔn mɛn cak thi̱n. Bɛ Ethiopia puɔth ɛ yäŋ tëë jiäk ŋuan cikɛ ŋu bɛ woc mɛ bɛ puɔth puɔth ni di̱t bɛ leny kä kɛ. Kɛ cikɛ kɔn nyuɔr ɛ gɔaa. So ŋän nɔ jɛn lar kɔn thilɛ cäŋ mi dee kɔn celebrate i̱ ŋu i̱ ŋu. No, please. Ran thok dɛ gäk canɛ läŋ ni kɔc luaac Kuɔth Nhial canɛ Kuoth Nhial tiɛm gua̱n kɔn tëë ci li̱w ɛ jɛn dee kɔn lar ɛ cäŋ mɛ. Ɛ Kuoth Nhial tiɛm kɛ gua̱n kɔn tëë ci li̱w rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ɛ wä Kuoth tim ni rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ ni caŋ ŋu lar rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn mi dee kɔn lat ɛ caŋ mɛnɛ. So cɛ ni ɛ lɔcdɛ ni thiaŋ. Ɛ ken mɛ warkɛ thaar ɔ ta̱a̱ raan mɛ thaar dhieec. Lo̱ŋ dee ben kä la video kɛ wäär. So ya jɛn ci tiɛm rɛydɛ nɛ mɔni ɛ ɣöö go̱r ɣöö mɛ dee kɔn lat ɛ walɛ tiɛm kɛn Kuoth ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny nɛ ɣöö dee ci li̱w tim kɛ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ bɛɛr jɛ nɛnɛ. Bɛɛr jɛ nɛ ɛ jɛn bɛɛr dee kɔn cuɔ̱ŋ nhial ɣöö tim kɔn Kuoth nɛy diaal ɛ li̱w. Dɔ̱ŋ nɛ kul te kɔc luaac kɛ kɔn. Ciɛ mi dee kɔn lar jɛ ŋu ŋu itɛ dhɔcdan kɛ ŋu ŋa̱r kɔn nɛ ɣöö ciɛ jɛn dee kɔn lar ni jɛ. Ciɛ jɛn dee kɔn lar ni Nuɛri. So gaa li̱w kɛ kɛ buɔth kä Matar thil kɔn jakä kä. Tɔn kɛ tɔn bok ciɛ jiök tɔ kä ŋa̱t kä Mandɛɛŋ. Mun mi jiäk. Mun mi jiäk. Yeah. So ba kɔn ɛ kɛn ɛ jɛ lia̱a̱ lia̱a̱ kɛ lia̱a̱. Mɛn Jɔ̱ɔ̱n cuc kɛ gua̱a̱ kukɛ separate lɔɔr kä Matar. Ciɛ mi dee kɔn lɛ tiɛt ku luaac man gan. Ka thi̱n. Mani gan dɔŋ diaal ciöör diaal. Ka thi̱n rɛy wi̱c kä Matar. Ɛ Kuoth Nhial ɛ mun nana tim. Ɛ kɔn tim rɛy muɔ̱n ɛ mɔnä. Ca käm kɔn tɔ̱ bi kɔn min cuc thi̱n. No. Ban mi ci kɔn min cɛc duec ca dee kam kɔn yɛn ku la jiök tɔ̱ Nuɛri cikɛ ni cɛc kärɔ̱kiɛn nɔ, please. Ɛ jɛn ɣän Kuoth jiöc Nuäär ci kɛn ci cɛc kärɔ̱ kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n ma ci kɛn ilak jek rɛy muɔ̱ɔ̱n mɔnä. Dee lɔcdu kac kɛ kɔ kä thok ci kɔn ci cɛc tɔnä. Ca wi̱c mi go̱rkɛ mi ciek jɔw wee go̱r raar yɔ ba kɔn go̱r biɛ kɔn lɛ la luɔmdu biɛ kul moc kɛ lat. Dee ra wi̱c. Dee ra wi̱c. But cikɛ Nuääri tëë lɛ ti jiɛk ɛ muɔ̱ɔ̱n mɔ kärɔ̱kiɛn kɔn diaal yan dueer. Kɛ pal kun guenyni. Ba lam mɛ kam ŋɛ kɔn mi jɛ duŋ wundɛ kam ŋɛ kɔn ni. Mi dee kɔn break kɔ ca kɔn kam power Kuoth Nhial mi jɛ duŋ wundɛ ruac kɛ kɔn Kuoth. Ɣän ci lɔc tɛth jɛn go̱r lar yɛn ɛmɔni. Cieŋ bä guac kɛ yic ku yɔ i̱ kɔ ca lar. Ruacdä mi ca lar ca lar. Lar ni jɛ la thuɔ̱k thilɛ cäŋ tɛth kä luac, ciɛ cäŋ tɛth kä luac, please. Mi ji̱ Nuäär Nuäär ciɛ cäŋ tɛth kä luac. Ŋuɛn ɣöö diri kumɛ wec mi diri celebrate. Ya. America cɛ ca ɣa̱l kɛ cɛ kɛ näk. Wi̱i̱ kɔ̱kiɛn cikɛ ɣa̱l kiɛn cikɛ näk. What kind of kumɛ of South Sudan mi näk ɣa̱l kɛ mi näk ni do̱r kɛl ɣä ruaadɛ? Mi go̱o̱r ɣä thumɛ jɛ cɛ kɔn thum bä la thok. Kɔ ɛ la ŋa̱t kä pek cɛ naŋ ka̱n kuɛn jɛ. Mi wa kuäär cuŋ pek di̱t cɛ wup, cɛ pek di̱t wup. Cɛ pek di̱t cɛ naŋ kä kɔn mɛn go̱o̱rɛ kɛ lɔcdɛ cɛ la̱t. Luɛŋ kɔn rɛy mi̱th. Luɛŋ kɔn kɛ juec typhoid. Mɛ pay na käp, I mean cholera. I believe ni jɛn mɛ pay na käp luɛŋ ɛn nath jɛn amɛ luɛŋ nath. Kuma South Sudan jɛn ɛ luɛŋ nath. Ca la̱th ri pi̱n ɛ wä ba kɔn luɛŋ dup diaal but ci kɔn liɛŋ. Nuäär cɛ liɛŋ kɛ waŋ, cɛ luɛŋ kɛ ji̱th liŋ kɛ waŋdɛ. Ya. Ŋäc kɔn diaal buɔ̱m wecdan, buɔ̱m wecdan, buɔ̱m wecdan, buɔ̱m wec ŋuän, buɔ̱m wec gan Israel. Mɛ tekɛ kɔn cɛ wä tet ɛlɔ̱ŋ. Ɛ buɔ̱m wec gua̱n jiäkni. Buɔ̱m wecdan mɛ cɛ wä beyond. So ŋän lar ɛn jɛ kɔn thil cäŋ tɛth kä luaac. Ɛ kɛ nuŋ niɛn ku celebrate. Kɛ rueth dee nak kɛ walɛ kɛ kɛ Nuääri kɛ rueth dee kiɛn ti näk kɛn kɛ. Yeah, so bi Kuäär malä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Jɛ ruacdan mɔni latdä mɔni mi ca gua̱c kɛ yɛ ku yɔ leave it. Kä mi nhɔk kä jɛ yɔ, okay, naŋä. Naŋä ŋän jɛ dual ɛ ŋän ɣöö dee lar ŋän South Sudanese tämɛ ni ɣöö cɛ ku pay dual. Cɛn ku pay go̱o̱r pany ba ku lat. Mi go̱o̱r ɔ ba lat ba yɛ lat mɛn ɣöö ɛ ŋak mi näk naath ca kɔn ciɛɛr kɛ my friend mi lät ni kɛɛl ca jiö South Sudan government. Kuäär kuäärɛ la cɛ nɛ kɔ cɛ kɛ näk. So cɛ wä Google cɛ kɔ jek. Nɛ kɔ nɛ ya näk. Tëë ki̱n ti cuɔp kɛ jɛ na̱k rɛw ti ca näk. Kɛ 2013 ca jiö ya the same thing cɛ nyɔk, ca nyuɔth picture diaal. Ca nyuɔth picture diaal, ca jiö ti cɛ nyɔk this year. So ni ram ŋäc jɛ. Nɛy diaal ti kɔn rɛydiɛn ti liŋ li̱n ni diaal ŋäc kɛn ɛ wä tëë ram kɛl mi tëë tuay kɛl mi go̱o̱r kɛ wä wuɔckɛ. Tëë do̱r kɛl mi go̱o̱r kɛ wä wuɔckɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔnɛ. So canɛ ja ciar jiäk da̱a̱ ŋäc kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ala Salva Kiir kɛnɛ jɛn gatdɛ ni Bol Mel wala cɛ nyaŋadɛ wala ŋutdɛ. So a jiäkdɛ ŋa̱c kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɛn cikɛ cɛn cakɛ bä allow kä Western world bikɛ ben ciɛ ya ŋok nhɔkɛ wä cikɛ mi ben. Kɛ ci bä ni jɛn a ci bä rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ wut mɔnä. Thilɛ kiɛ lɛ president mi dee allow rɛy wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Thilɛ kuäär wec mi la nɛkɛ kuäär wec la tëë gaŋ gaŋ ni nɛkɛ kä yɛn nɛn kä wut cualɛ Benjamin Netanyahu ɛ la cäŋ ɛ dan gaŋ ni wecdɛ. So mɛn ciöt gua̱n lar yɛ ciöt bumbum. So gaŋ ni wecdɛ Israel mi nya tɔr la raan a go̱o̱r ɔ kɛn rɔ dɔɔp kɛ jɛ kɛ wee tet Kuɔth Nhial tëë thi̱n. Okay. So kuäär mi naŋ mi kul näŋ nɛɛkɛ dee kul ɣɔr nɛɛkɛ ji̱ thiekä dee nɔp kuäär go̱o̱r ɣɔn kɛnɛ nɛ kɛnɛ kɛ kɛnɛ kɛ. Bɛ kɛ duec tamam. A bikɛ liɛŋ ji̱ dhien mɛ kɛ Nuääri. Ya, so Nuäär wewni wala Nuäär wew kuacɛ. So Nuääri yio̱o̱ni tin ja kɔk a yio̱w. So bi tam min kɛ kui̱dun one by one bi raan go̱o̱r ɣɔc i̱ cɛ ben kui̱ Nuääri. Kuoth Nhial bɛ rit tɛkɛ tɛn a rɔn, Kuoth tɛkɛ tɛn a rɔn bɛ rit nɛnɛ. Bi na ga̱c. So lanɛ yɛ ni bi ji̱ ram pal Kuoth kɛ thuɔ̱k ci yɛn i̱ diaal ci nɛn tin pal kɛ Kuoth cɛn kua tɛŋ ni yɛ. Ɛ wrong mɛ lät yɛn 100% ɛ wrong. Ɛ duɛn mɛ lät yɛn. Ku yɛn cäŋ mɛ ku yɛn a celebrate nɛ kɔn ti gua̱a̱m in cuc kɛn. Di wä ji̱n ca cɔl Kuoth mi cɛ cɔl cɔl ji̱ kɛ dhɔrun. Ci mi Yecu Kritho cɛ ruac latdɛ wä to̱di latdɛ jɛ. Rɛy Juda kɛɛliw bia kulɛ wä raar kä cu jakä lat a puc rɛy wecdiɛn kɛɛliw cu kulɛ wä raar yɛn kulɛ ben kä kɔn ɔnä kɔn kɛ la̱n dhɔr yɛ ruac. Di wä ca i̱ cɔl i̱ bi cäŋ ɛmɛ bi a celebrate ca ci Kuoth cak cɔl a thuɔ̱k thuɔ̱k cɛ i̱ cɔl a thuɔ̱k. Ma challenge to you cɛ i̱ cɔl a thuɔ̱k thuɔ̱k. Please. Kɔn a ci mɛt kɛ lɛp mɛtdä no ɛn a ca mɛt kɛ mɛt kɛ lɛp mɛtdä. Thuɔ̱k ba lat. Ci cäŋ mi di celebrate. Yeah, I know. Ŋa̱c ini mi te na rɛy riŋ te kɔn te ni te wä mi lät kɛn nyin tɛth kä lɔacdiɛn kä media kɛ ci ni diaal la ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r ni. Yeah. But bi na ruac. So jɛn a go̱o̱r a lar yɛn ɛmɛ thilɛ cäŋ tɛth kä lɔac nɔp ɛk. Bɛ South Sudan ɛk cɛ rɛt cɛ rɛt ɔ ruɛt kɛ rim nath kɛ rim Nuääri. Cɛ rɛt ɔ ruɛt kɛ rim Nuääri. Kuoth Nhial bɛ ram mi thuɔ̱k ni jɛn ben nööŋ ca na pal ni ciɛŋ kui̱ nɛn kɔn diaal te kä sijin. Kui̱ ŋän cɛ rɔɔd kɛ i̱ ŋän ta̱a̱ ka i̱ ɣöö ba duaar kɛ ko̱o̱k nɛy ti naath ti ce̱tkɛ ŋa kɛ Nuääri kɛ naath. So jɛn a war kɛ jɛ kɛ nɛy ti naath kɛ ca ŋä dee kuak run kɛ ci kɛn la tɔ̱ di ca nɛy bi näk. Ca wut dee näk kɛn kuäkädɛ Nuääri ca näk ni kuäkädiɛn dee nɛy ti kal kal kɛ näk kɛn kuäkädiɛn. Kɛ ɣöö ŋän ɛ jɛn mi latdä nɔmɔni latdä jɛ kɔn kɛ ɣöö cäŋ mi ci cäŋ tɛth kä luaac nɛ kɔn ka go̱ŋni kä Jubɛ kä dee wä mun. Tëë yo̱o̱r cam kɛ kui̱ kɛl kɛ nɛy ti cuc kui̱ kɛl tëë go̱o̱r kɛ mun mëëdan. Tëë la jäl la ci raan jiɛt ɛ cɛ yiɛn rɛy duaar mi ci wä nɛn picture tëë wal bɛc kɛ mäth kɛ nyin jɛth kä luaac. Kä tëë kɛ ram min dee wän wä tɔ̱ jɛ kɛ rɔ wal ɛ jɛn bi la miss yɔn South Sudan tɔ̱. Ca kɔn dhɔl ɛ gua̱a̱ kä dhua̱l dhɔl ɛ kɔn tëë Sudan. Cɛn kɛ nyaŋ ɛ mëë ci cär lɛ jiök tɔ̱ a guic ŋä thilɛ ŋä lɛc. So cua guic thilɛ lɛc so mɛ tämɛ jɛn ku nyaŋ jɛn ku ci la juuc kɛ jɛ mɛ ken ni la dual nyaŋ kɛ jɛn. Ko guic jɛ di̱t ni jɛn. Ɛ tämɛ kɔn Nuääri thilɛ kɔn lɛc ca kɔn thiap ɛ gua̱a̱. Ya. Enjoy your money. Ba di run la bɛ tekɛ mu ben turn around ya thin. Ku yiëë ku ku cam ma cam kɛ bidɛ lam ji̱ dua yuay kɛ tɔn ga̱a̱c an wiee tɔ. Ba rim kɛn ba kuɛn dar ikɔn agua so one by one. Ya ram lɛ ni cuɔ̱ŋ bi kuoth guiy ɔ lɛ ni cuɔ̱ŋ. Kɛ mi thil gua̱a̱ bɛ ji̱ raa Philip ŋuɛn ɔ di lat yɛ lɛl ciɛ wut ɛ danɛ ci thor mɛ kɛ Nuɛrɛ, I believe ca gua̱a̱r piny wut ɛ danɛ ci mɛ ci kuäär ciɛ luaŋ piny. Kä wër ɛ winy gua̱a̱ lat mi di̱i̱t kä cuɛ lar cin ɛ go̱r ba lat mi ce̱t kɛn ɛmɔni cuɛ rɔɔd ɛ woc. Ci ciöt ca pa̱r wec i̱ wa gat Nathɛr. Kɛ ɣöö jɛn i̱ Nuɛɛri kä cin ɛ go̱r ba kä näk dɔ̱ŋ bia ciöt bia ŋa̱c. Ɛn i̱ cɛ rɔ woc gua̱a̱ lat di̱i̱t ca la̱th thi̱n ɔnɔ kä ram ca la̱th jɛ kä Africa Union kɛ li̱w. So la kuäär. Kɛ nyin ŋa̱c jɛn wut ɛn ɛmɔ. Wuni duŋ mi kɔn mɛn ɛ tämɛ. La lar kɛ duŋ mi duŋ na kɔn mɛn mi ko̱r a kɔn mɛn ɛ ci rum. Ci jɛ thok ɔ ruacda ca lat lɔŋ kɔn mɛn mi ci ni lar ɛ kac. No ɛ kac kɛ ɣöö gaat kɛ gaat kɔ kä cɔw kɔ cɔw kɔ. Ya. Ruacda kɔn mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ. So jɛn lar yɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Cieŋ mi cɛ duɔt cɛ ŋuk, cɛ ŋuk already. So ci lɔc tɛth, mi ku yiɛ bɛ lɔcdɛ wä lo̱k yɔ, mi go̱o̱r ji̱. Ciɛn kɛɛr, mi go̱o̱r ji̱, lat ni jɛ kɛ thuɔ̱k thuɔ̱k. Mi ci wä gat, ta̱a̱ na thi̱n, ta̱a̱ na thi̱n, ti ci li̱w rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ, ta̱a̱ wat thi̱n, ta̱a̱ gaat ma thi̱n. Ti ci li̱w rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ciɛn cäŋ ɛmɛ ciɛn ɛ dee celebrate never. Cɛ dee mɛn tuɔɔk. A gat Nuääri. Mi tekɛ nɛɛkɛ ti pay näk. Ɛ kɛn muɔ̱ɔ̱nkiɛn kɛn kɛn riɛp. Ha, please. Yeah, so ci lɔc tɛth. A cɛn la wä nyɔk ɛlɔ̱ŋ. Kuɛn mal puɔth yɛ ban jɛ kɛ cäŋ mi diɛn. Ŋäcni jɛ to̱o̱di di Nuäär go̱o̱r kuoth. Kɔn diaal go̱o̱r kɔn kuoth mɛn ni kɛn di̱cni a i̱ ɣöö. Di̱cni a i̱ ɣöö go̱o̱r kɛn kuoth. No, Nuäär kɛɛliw. I̱ gua̱a̱m mi di Nuäär thi̱n go̱o̱r kuoth. Nuäär go̱o̱r kɛn kuoth. Thɛr ram bi yɛ luäk this time. Go̱o̱r yɛn kuoth Nuääri. Mi bia rɔ mua̱a̱lkun bia yiath piny nɛnɛ. Thilɛ ram mi pal kuoth cɛr kɛ America. Dee ni kɛ la kɛn mua̱a̱l kɛ yiath piny wä kɛn ko̱o̱r yiath kɛn mua̱a̱l kɛn piny. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛy tin ŋa̱c kɛ kuoth thi̱n. Pal kɛn kuoth bi kɔn wä ko̱o̱r. But yɛ yɛr ɣɔ̱kun kɔn dhal kɛ kuthkun jiäk tɔn. Nuääri kuthkun tɔ̱ kɛn duac kɛ yɛ tɔ̱. Bi yɛ rim kɔn näk. Please. Dee kɔn ku luɛŋ thi̱n rɛy kuth jiäk tɔ̱. Bi duecdan ba lɔ̱ŋ puc. Mi wä kɛn ci kɔn kɛ päl tɔ̱tɔ̱ni. Including Ŋundɛŋ in a car yɛ la̱th thi̱n ɛn tekɛ Kuoth Nhial Ŋundɛŋ Kuoth ɛ kɛl kä ruaadɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca Kuoth kɛl kä ruaadɛ. Ŋundɛŋ ca Kuoth. Ca na dee ŋɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋ. Tɔ bi na wä thabi kɛ Ŋundɛŋ. Dee na ŋɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋ. Nhɔkɛ ni ci gua̱a̱r dɔ̱ŋ lo̱k ni. Ya, kɛ thilɛ ŋa̱t kɛ thilɛ ka̱r mi ci Ŋundɛŋ kɔn pal ci gua̱a̱r dɔ̱ŋ lo̱k. Ya, so kuän ma la te kɛl kɛ yɛ. Ŋa̱t ni jɛ Kuoth nhɔk kɔn ce̱tkɛ mi nhɔk ni diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ. But Kuoth la nhɔk raan kä la päl raan kä ci kɔn ben piny cuŋ ni kɛ. Yɛn Christian diaal bi nɛmɛ jek tɔ cien kua tɛŋ yɛ duŋ la lat ɛn thuɔ̱k mi ji̱ ram ci lar i̱ tɔ cäŋ mɛ cɛn te thok la kuc celebrate nöp dämaar. Ca lat ji̱ kɛ jɛn gua̱a̱dɛ. So luɔt ni jɛ bia tekɛ mal.